Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malumbil ba Buletin UKAS Iban 20 September 2021. Berita lemai tu dipunka enggau Komiti Penyanding Penemu Orang Periman Covid-19 ditumbuhka Perintah Sarawak dikena nyikap rayat sebedau bejalaika renggat endemik. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, komiti nya ditumbuh nengah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS enggau kerjasama media bukai nyediaka pelin penyanding penemu orang periman. But now we have a national recovery plan, so we are in a national recovery plan. So it is very critical that the message must be communicated to everyone on the ground. We also must empower our people to take care of their health. Kalau dia seorang sihat, keluarga dia sihat, masyarakat juga sihat. Tetapi dia mesti tahu apa peranan dia. Dengan itu, this committee will come up with a plan and will implement the publicity blitz, very intensifying the health education for within of Sarawak. It is supposed to begin now, yeah? Yeah, will commence immediately. They're getting ready all the material and so on. Bejaku enggau media sepengudah ngulu aum komiti penyanding penemu orang periman COVID-19 hari itu tadi, ia madah tanggung pengawal komitinya mega disaup Opis Pemadah, TV Sarawak, RTM enggau Bernama. We said we have appointed UKAS to head this jawatankuasa dengan merancang. If you can see today, we have Information Department, we have TV Sarawak, we have RTM, we have Bernama. So we are going through all the media, including pamphlets and so on and so forth. Ba program berkawal, Datuk Amar Douglas madah ke Sarawak udah bersedia meri tucuk vaksin siti dos ngagai peranak di menua pesisir. Ko ia vaksinnya datang di Sarawak pegila lalu dekat diberi enggau lengkas. Berebak ngonya, Menteri Muda Perkara Korporat enggau UKAS, Abdullah Saidol madah, aumnya lebih lagi berandau ke tanggung pengawal Komiti Penyanding Penemu Orang Periman COVID-19. Antara objektif utama mesyuarat ini ialah untuk merangka pelan kerja ke arah awareness program lah, kesedaran awam. Banyak perkara-perkara yang harus di apa ni di dikongsikan dengan warga, dengan masyarakat tentang apakah fasa seterusnya, apakah selepas penerimaan majoriti warga negeri apa ni vaccination, vaksin. So apakah seterusnya? Sebab kita juga memahami masyarakat di luar sana amat teringin untuk meneruskan kehidupan seperti biasa dalam aktiviti ekonomi dan sebagainya. So mereka ingin tahu beberapa soalan-soalan penting yang kerap ditanya ialah kenapa masih ada kes positif yang tinggi. Ia madah, tanggung pengawal komitinya mega dekat meri penemu engau nyikap rakyat berjalan ke cara hidup baru sebedau renggat endemik. Tetapi yang penting di sini ialah program kami ingin memberi kesedaran kepada masyarakat apakah yang diperlukan untuk kita terus kekal dalam fasa yang ketiga, fasa yang tidak banyak kengkangan dari segi SOP dan sebagainya. Itulah yang pentingnya, memberi kesedaran bahawa apa makna norma baru, apa nama gerak kerja baru yang perlu, yang terus, yang harus kita what they call amalkan. So untuk terus kekal dalam fasa 3, dalam fasa yang seterusnya lebih selesa, apakah yang masyarakat perlu lakukan? Saya rasa kerajaan negeri telah melakukan yang so much, tapi rasanya tiba masanya masyarakat di luar sana juga harus mengambil sedikit tanggungjawab untuk sama-sama kita memastikan kita akan terus berada dalam fasa yang lebih selesa, tidak memerlukan kekangan SOP yang terlalu banyak. Agi nampung isi berita, Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima 3 penemuai basa ba UPSIA di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya sehari tu tadi. Penemuai basa keterubah ianya ari pengurusan utama Universiti Malaysia UNIMAS ti diuluka Chairman Lembaga Pengarah UNIMAS Tan Sri Datuk Seri Panglima Sulong Matjeraie dikena berandau ke pekara bekaul enggau universiti sereta perambu nyungkak ke kerjasama strategik renggat antarabangsa kelimpah kaul antara UNIMAS enggau perintah negeri. Nangkan kenya, Kepala Menteri nerima penemuai basa ari Congress of Union of Employees in the Public and Civil Service Malaysia, CUEPACS, ti diuluka Chairman CUEPACS Sarawak, Omar Bahri Unin. Tuju penemuai basanya dikena ngarika raban CUEPACS ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ti udah bebenar mutarka penanggul COVID-19 kelimpah madahka Komiti CUEPACS ke baru sereta pekara bekaul enggau isu pengereja pengawa perintah. Udahnya penemuai basa ketiga ari Gerempung Alumni Universiti Kebangsaan Malaysia UKM ti diuluka Presiden ya Datuk Julaihi Narawi. Gerempung Alumni UKM nyuak ke pemberi ari kaban alumni ngagai Turuk Penusan Negeri Sarawak sepenyambau RM71,400 dikena nyawa perintah mantu rakyat betapi enggau pandemik COVID-19. Di Lawas, Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ke inisiatif Perintah Sarawak dengan komputer Raspberry Pi tu dikena nyungkak ke penemu enggau pengelandik ngagai nembiak serta pengajar ba dunia digital. Jumlah komputer yang diberi bergantunglah kepada jumlah apa ni murid itu. Ini adalah penting sebab kita dalam keadaan masih berdepan dengan pandemik COVID-19 ini dan penguasaan dari segi IT, penggunaan platform digital begitu penting bukan sahaja dalam bidang pendidikan ya, meningkatkan kemahiran-kemahiran kita malahan dalam urusan seharian kita dalam perniagaan dan sebagainya ya. Jadi ini adalah sesuatu yang amat berguna sekali dan saya mengharapkan mudah-mudahan seperti ini akan dapat dimanfaatkan. Ko Datuk Amar Awang Tengah Madah, pemberi komputer Raspberry Pi dekat diberi engau cara berenggat ti diungkupkan ngagai 31 buah sekolah primary di Lawas engau agia belanja 12 juta ringgit. Ia kemega Adun Bukit Sari Madahka, Perintah Sarawak udah cakah nyungkak ke tikas internet kelimpah ngamanahka perengka guna di negeri tauka menua pesisir. Banyak juga projek-projek yang dirancang ini, program-program yang dirancang sebenarnya sudah siap sedia untuk dilaksanakan. Tapi yang dirancang untuk dilaksanakan secara berperingkat-peringkat disebabkan oleh MCO ini, COVID ini, jadi kerja-kerja itu terkendala. Sama juga seperti projek-projek lain yang banyak yang terkendala. Jadi usaha ini akan kita teruskan jika keadaan mengizinkan. Berita di Tatau, Perintah Sarawak memberi bantu RM420,000 ngagai 35 pintu rumah mawang ke udah angus sebab tahun 2018. Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak, Datuk John Sikie Tayai Madah, 21 pintu peranak rumahnya megak bisi nerima bantu ari turuk penusah negeri Sarawak. Jadi tiap pintu sida tu diberi 70,000. Jadi penyampau kungkup ke sidak itu saat rumah mawang tu hanya 21 pintu 1,470,000. Yang ungkup ke sidak ya ke pasal kebakaran ketulung bakaran. Lebih megak ke kelimpah hari ke tabung amanah bencana negeri Sarawak. Kerajaan negeri Sarawak juga ke anda GPS ke betuai ke Abang Johari megak bisik mantuk kena timba ses fund tau ke duit ke dikumpul lebuh ke ngambil cukai hari kayu di menua kita Sarawak itu lalu sepintu sirak ya bisik diberi 12,000 jadi ungkup sirak itu subak dapat melenya 35 pintu jalai semua penyampau yang 420,000 ke ungkup sirak tu. Jadi semua bantu perintah ngagai sirak rumah mawang itu ianya 1,890,000 ke bantu nulung sidak itu bergagak ke rumah. Ia berjaku munyinya maya dirandau sepengudah ngapas rumah mawang di Nangatakan Ulu Anap Tatau kemarin. Datuk John Sikie ke mega Adun Kakus Mada, Perintah Sarawak mega udah merik bantu ngagai rumah Michael China engau rumah Sengalang ke udah dituntung penusah tasah angus. Nyadi kelimpah ari nya mega di menua Ditatau ditu laban bisi ba rumah panjai bukai ke bisi angus iya nya Rumah Mikan Cina 10 pintu ke dibantu enggau 700,000. Pia mega Rumah Sengalang ke 11 pintu 770,000. Nyadi aku ngarapka ngarika perintah Kerajaan Negeri Sarawak meri besai ngarika rayat di menua Tatau ditu meri besai terima kasih enggau Kerajaan Negeri Sarawak laban ke ulih mantu nulung bala ke kena penusah kelebih ke penusah ke angus. Nyadi penusah ke angus tu kitai bela nemu siti penusah ke amat berat ke napi bala kitai. Maya dirandau raban UKAS, Tuai Rumah Mawang enggau Tuai Rumah Andrew ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke pemeri nya. Berita diteruska enggau pemutus perintah ti udah besetuju meri dos ketiga vaksin Covid 19 dikena nyungkakka pengelikun ba menua tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, pengawa meri vaksin nya deka diatur sepengudah bungkur imunisasyen di selampur menua manggai ngagai 80%. Beberapa iku orang mantaika penemu sida bekaul enggau pekara nya maya dirandau pemberita UKAS. Bagi pendapat kami, kerajaan nak beri dos ketiga dengan kita semua, bagi kami nya sangat baguslah. Sangat bagus sebab untuk mengelakkan if orang yang terkena nya mengurangkan nya bergejala. Bagi kami dos untuk menambahkan dos ketiga tu untuk mengurangkan lagi risiko jangkitan untuk rakyat-rakyat Malaysia supaya lebih ke arah serius. Bagi kami dos ke vaksin tu nya sangat baguslah, sangat bagus untuk rakyat supaya untuk mengurangkan nya teruk lagi kena ke stage 4 and stage 5. Bagi kami dua dos tu sebenarnya dah mencukupi untuk melawan COVID-19, tapi mun kerajaan bersetuju untuk beri dos yang ketiga, kami rasa okey juga kot. Untuk efek daya tahan tahanan badan akan lebih kuat lagi untuk dos yang ketiga tu. Oh, bagi kami sebagai rakyat, kami rasa vaksin ketiga ya salah satu approach yang bagus lah. So bagi kami, it's better safe lah daripada sik polah apa-apa lagi kemajuan dalam kita pun kesihatan. So if the second dose, mun ya macam apa untuk secure lagi kita buat third dose pun okey juga lah. So for me it's better kita polah the third dose and then untuk kita secure kita pun cycle dalam kita punya pandemic tu, kita dah macam hampir-hampir mau ke endemic, so third dose memang rasanya macam salah satu langkah-langkah bagus lah dalam bukan mencegah tapi untuk mensecurekan kita pun diri kita dari COVID-19 tu lah. Okey, bagi saya untuk dos ketiga, dia nya sik juga bermasalah lah bagi saya. Apa yang disarankan oleh kerajaan, jika ianya baik untuk rakyat, maka baik jugalah bagi saya. Kerana setiap benda yang memang sudah dikaji oleh pihak saintis, doktor semua, pastinya sik ada masalah untuk saya dan kepada sesiapa saja penerima lah. Walaupun macam ya, gejala kita lihatlah kebanyakan yang sudah vaksin, memang dia ada segintir yang memang ada kena, tetapi sik memudaratkan gila seperti yang belum divaksin. Bagi saya lebih baik vaksin lah. Dan kalau disarankan dos yang ketiga tu, insyaAllah saya terima juga. Berita nangkan ketu, orang berdagang kedai makai di Kuching lantang ati sepengudah pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak ngemendar ke baru dine-in berengkah saritu. Sidang natai ke jaku terima kasih ngagai perintah alai pemutusnya tau nyungkak ke penatai pemisi serta ekonomi. Maya dirandau UKAS hari tu tadi, beberapa ikut sidak ke berdagang madah ke udah bersedia nitih ke prosedur operation standard SOP ke udah ditetap. Oh, bagi kami orang yang peniaga-peniaga kecil tu, so kami rasa bersyukur sangat-sangat kerana dah boleh dine in. So mungkin akan menambah lagi lah pendapatan kami orang. So jadi kami rasa memang sungguh baguslah kami rasa dengan dine in tu dah dipulah balik start pada hari tu. Sekarang dah boleh dine in, bisnes pun semakin okey lah berbanding daripada dulu take away saja, customer mungkin ada susah sikit lah mau datang. Ya. Berita di Sibu, program Abbas Ukas diteruskan di rumah Joseph juga, Bukit Asek kemarin. Chairman Komiti Pembaharuan Bandar Sibu ke mega Chairman SUPP Bukit Assek, Datuk Chieng Buong Tun enggau Tuai Pemuda SUPP Pampang Bukit Assek, Konselor Joseph Chieng mega datai ngagai program ke diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS. Joseph madah, sida beterima kasih ngagai UKAS ke udah ngatur program tu dikena nyungkakka ulah angkun ke menua. Pengawa nyuaka Jalur Gemilang enggau Menira Sarawak ngagai pengari KMKK di Dun Bukit Assek sereta nyuaka bantu barang pemakai ngagai Pesara Soldadu Malaysia, ATM. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Mathew Malombil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Rabies Awareness Virtual Run. September and October. 5 km per week. Rabies, facts, not fear. Free registration. Give your pets anti-rabies vaccination. All dog owners are urged to get their dogs vaccinated against rabies every year in accordance with the anti-rabies vaccination order. Neuter or spay your pets for health benefits, reduce spraying and marking, reduce roaming, reduce aggression, reduce risk of cancer, decrease overpopulation. Don't let pets roam freely. Keep them in a fenced yard to prevent contact with potentially rabid stray dogs. Take immediate action if bitten by dog. Immediately wash wounds thoroughly under running water and soap for at least 15 minutes. Then immediately go to the nearest medical facility for treatment.